Iya. Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu nyadi endang baka selama. Aku datai becherita ke kita, merindang kita ngena cherita ke endang udah bisi disediaka aku ba channel tu. Nyadi aku ngarapka kita meruan duduk deruai ninga ke cherita ke dikenatai ke nengah channel aku. Oh taja pan nadai entu nyengala ke manah meh cherita ke kenatai tang enggau naka ulih meh aku merindang kita ngambi ke bisi dikunsi didinga kitai dinga dipadah ngagai bala uchu ambo ichit wit kitai dudi hari pegila lusa. Nyadi iya ba YouTube ke tu enda ibuh dipadah ke sida iya nemu ngiga nya. Enda nemu ambih iya. Tang enti iya digalau ditusi ka aku ba siko-siko orang ba siti-siti kelompok pendiau ambih dia aja iya. Badu kitai becherita nyu mati kitai ke bisi nyerita ke nya. Nadai agi iya ne pia kita. Nyadi tu meh nyadi ke pengingat utai ke dikenang kitai pasal utai ke nyadi dulu kelia. Tang munyi ku aku siti tu iya ke dikenatai ka aku ngagai kita sekali tu ukai jerita tu ensera. Nyadi ngalih hari tu aku ka nampung ke kita ensera Bujang Ilang Lengain Ulup Batu Licin ba tusun ke enam. Au tusun ke lima cherita tu deleka ka aku naka Bujang Ilang Lengain tu datai ba Genting Gelugin. Nya meh sigi utai ke digiga iya Genting Gelugin. Nyadi enti nitih ke cherita tu ke udah dibacha-bacha aku ke ujung. Kebuah nya ke dikumbai Genting Gelugin. Semua tunggul kayu dia endang lelunggin indu lelunggin ku kitai tang gelugin ku sida iya enti kitai kena sakit tu. Nya lebih agi pedih ari kitai ke empa dinggi sakit gelugin tu. Gelugin tu lebih kurang baka lelunggin tang penyakit iya lebih pedih agi lalu ngemai nyawa kitai enti dempa nyamuk gelugin tu pia ko. Nya nyamuk ke betanduk tu ko kenu ko sida iya nyamuk gelugin nya. Nyadi kebuah genting nya ke dikumbai genting gelugin kengka tunggul kayu ke dia ukai ditebang orang nya nadai orang bisi kiya. Endang deh patuk deh pantuk nyamuk nya memagang enggau tanduk iya nya. Putus kayu nya empa pengelama iya natuk iya menda kitai nemu. Tubang kayu nya tadi lalu ditebuk iya baka telaga dia alui iya betelu. Aaa nya kebuah menua nya dikumbai orang Genting Gelugin kenu ku angka bisi orang udah kiya meh nya kini enda kitai nemu orang ke nemu nama nya Genting Gelugin. Aaa nyadi. Bujang Ilang Lengain Ulup Batu Licin tu udah datai dia. Iya pan udah meda nyamuk bisi rari ke iya, nyamuk ke betanduk. Nya utai ke digiga iya. Nya ga utai ke ngerari ke iya. Laban nyamuk nya ke terebai. Dikelila ke iya aja. Huh nama nyamuk nya tak lari ke aku. Pia deka. Runding Bujang Ilang Lengain Ulup Batu Licin tu. Iya nyau kepuas ke berati nya baru iya tingat sirat iya nya deh kenakut ke nyamuk betanduk nya. Laban sida tu udah bisi laya enggau bala sida bungsu antu deh antu Kok Lil au udah bisi laya ketegal ke berebut. Ke darah babi bandam. Kenu ko nyadi sida lulus tu suba bunsu enturun nya iya ke nyadi antu kulir tujuh iku diri menyadi. Dua bansa udah antu kulir ke betemu enggau Bujang Ilang Lengain tu. Nyadi dulu ga ari tu keterubah suba iya betemu enggau antu kulir iya ke nyadi ari Bunsu Landak. Udah nya betemu enggau bala babi bandam. Udah nya betemu enggau bunsu antu bunsu kulir bunsu enturun iya ke nyadi antu kulir tujuh iku diri menyadi. Mayuh enda utai enggau Bujang Ilang Lengain tu betemu. Nya kenu ku cherita datai ba endur nyamuk ke betelok nya tadi. Enda puas ati iya. Laban nyamuk ke digiga iya, nya meh utai ka laban iya, nya ga ngelari kediri. Tau dep pajak ke iya bejalai nengah genting gelugin. Peda iya puchuk tunggul amat tak baka nya magang. Tak bisi ai magang-magang. Datai ba tunggul siti peda iya bisi teluk nyamuk. Amat besai teluk nyamuk nya. Gelugin ke dia ukai mesai lengan kitai tu ah. Gelugin kada ne bisi mesai pah ah. Nyo. Gelugin iya ke bisi. Kenu ko alu dipantap pantap iya magang ke engka gelugin ke bisi ba puchuk tunggul nya. Laban nya meh munsuh iya. Pia deh ko. Bujang ila lengain. Nyadi nyu kepuas iya ke mantap utai nya dia. Kenu ko cherita. Tak enda mukai-mukai meh. Dia meh ngasai ke hari tak petang. Iya ke mantap utai nya tadi hari pagi nya. Iya ke mantap utai nya agi terang endar hari. Tang metang ngenyit petang. Despe iya. Apu. Nama hari tu tak enda. Au te nadai bepadah malam pia deka bujang ila lengain tak ngenyit utai tu petang. Nama tu tak beketu. Dunya nama meh tu. Pia deka runding bujang ila lengain ulup batu licin tu tadi. Au amat nyelai kitai pa enti meda utai te ngenyit petang ku nya nangi meh dunya nama nya kitai enggai enda nemu deh. Ya. Kenu ko cherita iya tu tadi laban ke nangi ke utai nya lalu beruman iya mepat ke engka ke agi tinggal iya ke peda iya engka tunggul sigi bisi magang ke engka tunggul ke dia. Uhh. Nyadi nyau kepuas kenu ko dia meh iya nya tadi tak ninga utai ke merengung. Uhh. Utai ke merengung nya kenu ko cherita munyi iya ke nyamuk datai ngagai iya ke dulu ga ditu balat rengung. Peda iya endang sigi amat, amat nyamuk. Tang utai nyu udah lindung amat. Uhh. Nyadi iya pan alu nyintak duko iya. Nyamuk nya kenu ko ka ngelaban iya. Nyadi nyamuk nya ke datai ukai dua iko aja. Iya ke datai ke iya. Bisi empat lima iko nyamuk ke besai tadi. Amat betanduk nyamuk nya. Nya iya. Pia deh ko Bujang Ilang Lengain ulup batu licin. Au enti dua iku seduai tadi aja rari seduai nyamuk nya deh. Enda berani ngelaban Bujang Ilang Lengain ketegal sirat nya. Tang nya nyu bepadah nyu bisi empat lima iku datai kia. Kenu ko cherita nyadi sida ke empat lima iku nya pan enda lalu berani ka ngingap-ngingap kediri ngagai Bujang Ila Lengain. Kayang-kayang nyamai enda Bujang Ila Lengain ngelaban sida iya laban ke kayang-kayang enda agi nyengala ke berani. Engka nya sigi bepadah diri tadi deka bebai-bai tang enda entu berani ga nya takut ketegal sirat nya. Nyadi nyamai Bujang Ila Lengain deh bedengah sida iya. Kenu ko bisi ngempat iko mati sida lima tinggal siko aja. Kenu ko cherita nasib iya ke tinggal nya indu. Nyadi iya ke mati nya bisi indu bisi laki tang iya ke tinggal iya ke agi idup nya indu siko aja. Nyadi iya ke tinggal nya lalu ngebu kediri lari enda berani agi. Indu ne tadi. Indu indu nyamuk. Nyadi tak enda lama udah nya dunya iya ke petang dipeda Bujang Ilan Lengain tadi. Peda utai ke sebelah puchuk kayu. Nyu berat pendiau nyu merembam. Dunya ke petang tadi. Udah nya tak terang baru. Terang enda lama. Udah nya petang baru. Apu. Pia deka Bujang Lal Ngayan nyelai dunya tu. Amat duan antu. Pia deka Bujang Lal Ngayan. Kenu ko cherita malik iya ngagai atas pala iya. Peda iya tak burung geruna ka terjun ngagai iya kia. Ni enda sekejap petang sekejap terang maya burung geruna nya entepa ke sayap iya petang dunya sepiak lindung deh enda peda. Nyadi maya iya nikup ke sayap iya nya ke baruh. Terang baru baka nya ku nya tadi kebuah nya sekejap terang sekejap petang. Besai burung geruna nya. Nyadi burung geruna nya lalu ka terjun ngagai Bujang Ilal Ngain. Bujang ila lengain enda jugau kenu ko. Lalu miau ke duko iya ngagai burung nya. Burung nya baka nya ga enda jugau sama lancat seduai. Lancat burung geruna tu. Ukai tak sebarang-sebarang burung geruna nya. Kenu ko cherita kepuas iya ke belaban enggau burung geruna nya dia. Angka nya burung geruna nya enda talah ke iya. Iya pun enda talah ke burung geruna laban orang ke ari atas iya. Dia meh iya meda burung geruna nya tak terebai nangkap ngambi bangkai semua nyamuk nya tadi. Iya ke udah mati empat iko nya. Tedambi tak ukai tedambi meh nya aja tedambi dempa iya. Pama burung geruna. Nyadi kenu ko. Udah iya ke makai nya tadi, burung geruna nya engka nyau kenyang terebai ke bukai. Tang taja bekenya kenu ko munyi burung geruna nya amat tak rauh-rauh. Tak enda badu-badu. Enda nemu bekeni ko munyi iya tak munyi iya nyarih ko munyi burung geruna nya. Nyadi Bujang Ilang Lengain ulup batu licin tu tadi. Laban udah gia bedengah nyamuk nya. Nyamuk bisi empat iko. Nyadi anak nyamuk ke engka ke ba puchuk tunggu nya ambih da pepat iya magang. Puas ati iya. Nya utai ke digiga iya. Iya deh ko iya nya. Nyadi udah nya kenu ko iya pemulai kediri laban iya bisi meda burung geruna ke bangat besai nama tu nyaga tauka nguan menua nya. Nyadi iya mulai kediri. Maya iya ke pulai tadi kira nyau jauh mih ari endur nya laban ati ke udah puas udah tetemu ke nyamuk betanduk udah nya orang ke nyerang jelu tupi sida iya menua din suba udah kira udah tebalas iya pemulai kediri. Nyadi bemalam iya maya iya ke bemalam kenu ko cherita dia mimpi baru betemu enggau burung geruna. Nyadi burung geruna nya bejaku enggau Bujang Ila Lengain. Nyadi dik tu Bujang Ila Lengain meda diri ke kering tegal ka ngachau pemakai kami. Nyadi mayuh endar pemakai kami nya udah dayah ke dik. Nyadi pia mega orang ke ngayung pemakai kami pemayuh dibunuh deh. Nyadi diatu awak ke deh lari dulu nganti aku madah ke laki aku ila. Laban laki aku tu nyudah bejalai ngagai menua bukai. Enti datai bejalai ila aku madah ke iya nya baru ku ngiga deh. Dia baru deh nyepe eh ila. Diatu berani meh deh laki aku nadai ditu. Pia deh ko nyamuk nya tadi nemu bejako nyamuk nya peda iya. Nyadi kenu ko Bujang ila Lengayen tadi irau ati iya. Sapa ni meh pengering laki burung geruna nya. Deka ngiga aku. Pia ku ati iya din. Au enti tak kurang lebih enggau aku. Iya nadai beduko. Bisi asai iya. Pia deh ko Bujang ila Lengain. Iya perlu mulai kediri. Pajak ke dani hari nya. Dani iya hari siti iya mulai kediri ari endur nya. Kenu ko cherita. Nyadi pulai iya tadi tak enda berasai iya ke pulai tang iya enda tingat ke udah bepansa enggau bunsu enturun suba ba endur nya laban iya pulai tak napat ke jalai pulai tak nadai ngelaung. Enda iya tingat bunsu enturun nya ke bisi dendam enggau iya suba sida menyadi tujuh iko bisi dendam enggau iya laban iya ke empai ulih. Orang ke udah madah bisi maya dek silap ila. Pia deh ko orang nya bunsu enturun au nya lengadai iya ke bejaku enggau iya munyi nya bisi maya dek silap. Pia deh ko nya nyadi iya tak pajak ke aja pejalai. Kenu ko cherita, datai mia ba endur iya ke betemu enggau Bunsu Enturun suba. Tang sekali tu iya nadai tepeda ke rumah orang ke baka ke iya ke betemu enggau Lulus suba iya. Kampung meh nya. Tang nya meh kampung ke endur iya betemu enggau Bunsu Enturun suba sida Lulus menyadi. Endang kampung nya. Angka iya nyau enda ingat kini nyadi iya ngetu dia. Tergaga ke langkau semua laban hari nyau lemai umas iya datai dia. Iya ngetu nyadi kenu ko cherita nama deh siang hari nya maya iya ke ngetu mayuh amat jelu peda iya. Nyadi pia mega jelu ke disumpit iya, ni burung ka dempa sumpit iya. Nya meh ke ditunu iya. Kenu ko sekali mia hari nya empai entu malam na endur iya ke ngetu dia. Iya ke ngetu sigi empai malam deh. Dia meh meda siko enturun tak manah endal. Pendiau enturun nya dipeda iya tak rindu ati iya meda. Kenu ko cherita, nyadi iya nya tadi enggai munuh enturun nya laban enturun nya tak manah gaya peda enggai nyumpit rindu iya. Enturun nya tak enda jauh ari iya, ari atas endul iya ke ngetu nya. Tak dia aja tegilik gilik leka mata enturun nya. Kenu ko cherita merening iya enda mia ibuh ngelila ke nya aja iya. Eii enturun. Sayau meda nya enda besai amat. Agi mit manah amat dipeda. Mekang ga dinya nempa. Ti dinya besai sumpit aku tabak ke api. Enda alah empa empa mimit ga. Tadi nya agi agi luchak nya nempa. Pia deh ko Bujang Ilang Lengain. Angka amat kumbai agi luchak enturun nya tadi. Kenu ko. Aaa nama deh enda mih nyumpit tudah enturun nya laban nya ke mit. Nyadi malam hari udah iya makai semua malik iya ngagai puchuk kayu ke ari atas pala iya tadi peda agi dia ga enturun te enda rari amat beli meh enturun tu. Pia deh ko Bujang ila lengain jinak amat te enda rari nama rengka enturun tu beketo. Pia deh ko Bujang ila lengain. Au Bujang ila lengain nuat nuat ke sumpit iya ngagai enturun nya. Kenu ko tuat tuat iya. Enda meh enturun nya rari. Iya sigi nemu Bujang ila lengain enda nyumpit iya. Laban engkai udah ninga jaku Bujang ila lengain nya iya agi mit luchak empai enggai nyadi dempa. Nya iya berani dia pelaba ka aku meh. Uhh nyadi nyau ke puas puas nyau lama agi malam kenu ko cherita. Dia meh enturun nya tadi iya ke mit lalu nurun besemak enggau bujang ila lengain. Nyadi nurun meh enturun nya besemak enggau iya kiya dia meh bujang ila lengain tu tadi tak ngasai ke sirat iya. Bisi ditarit orang. Balik iya. Ndai peda tan turun nya tadi jampat amat udah da puchuk kayu tang ngigit ngetup sirat nya lalu tarit ka. Tang menda tebuka nasib menda tebuka. Apu turun tu pia deka bujang ila lengain. Jinak amat. Nyu datai ke ngigit ngetup iko sirat aku. Pia deka bujang ila lengain. Nyadi diketik. Tik ke iya. Enda men anak enturun nya rari tadi. Nyau kepuas puas. Nyau angkat meh Bujang Ilal Ngain nadai ulih ketik ke baka nya agi. Bendar le ngesai ke nya udah nya laban nya ke ngetup iko sirat iya. Kesai ke peda enda meh enturun nya tekesai. Pia deka Bujang Ilal Ngain berasai laban tu. Nama enturun tu. Tak enggai tekesai ari ko sirat aku. Pia deh ko Bujang Ila Lengain. Nyadi kenu ko cherita, Bujang Ila Lengain tu lalu tingat ke iya kala ninga cherita orang. Mayuh macham cherita tupai, landak, enturun. Mayuh utai ke ulih nyadi antu antu deh ba kampung. Kada enda enturun antu tu anak antu. Pia deh ko Bujang ila Lengain. Anti tu enturun iya ke enda sigi jelu. Enda patut tu enda tekesai nyungka narit sirat aku tu. Diketik ke enggai pia deh. Iya berunding sama ngetik ke nya tadi sama berunding. Dia meh iya nya tadi kenu ko cherita. Tang ngambi lunga iya ke ba duko nya ukai ne bisi duko bisi lunga iya ba ilang nya deh lalu tunu ke kin ngagai api enda lama. Mansau tedujak ke tanah ujung lunga nya baru enturun nya tebeleka. Apu salah tu. Pia deh ko Bujang ila Lengain ukai enturun sengapa tu. Enti beketu. Pia ko Bujang ila Lengain. Nyadi kenu ko cherita iya nadai besedia ke utai bukai dia laban hari ke nyudah malam nadai meda utai bukai ke tau dikena iya enti enturun nya tak entu tadi. Te nya aja chara iya nunu lunga nya besi dujak ke tanah. Amat semalam-malam nya enturun nya udah rari lalu nadai ngachau ke iya. Iya enda betinduk kenu ko iya nyadi. Tak bejalai mia ari endur nya ninggal ke endur nya ari siti salah tu pia deh ko Bujang ila Lengain enda manah menua tu. Enda iya tingat ke nya menua ke endur iya nemu betemu ngan sida lulus suba enda nadai ingat sekali laban dulu suba lubang batu. Rumah orang manah pendai manah tang tu nadai meda utai ke bekenya. Kenu ko penyelai utai ke betemu enggau Bujang Ila Lengain tu. Nyadi penguji iya ba enturun ke mit tadi udah nyadi hari siti iya bejalai baru. Tak bejalai mia nya tadi kenu ko cherita iya mari nyumas iya jauh diri ge udah ninggal ke endur nya. Dia pia ngaga pengetu baru ga. Bujang ila lengain ulup batu licin tu tadi. Lebuh iya ke ngaga pengetu dia, dia meh ninga orang tak sikuk-sikuk nyabak. Ninga tak lama agi nyarih agi ga nyawa orang ke nyabak nya. Eh, sapa orang ke nyabak diau di kampung begitu? Pia deh ko. Bujang ila lah ngain nya tadi enda nemu kampung nya tak bisi orang nyabak. Nyadi terang lama agi, terang agi, lama agi, terang agi munyi. Iya lalu ngabas. Ngabas utai ke nyabak nya. Peda iya tak orang indu. Tak baru berangkat dara indu nya. Manah endar. Kenu ko. Tak nyabak dia. Nai endo. Pia deh ko. Bujang ila lengain ulup batu licin. Nama utai ke disabak ke dek dia. Lapa dek. Pia deh ko Bujang ila lengain. Danu indai aku buru iya asuh iya lari. Nya aku tu lari kitu iya enggai meda aku. Pia deh ko indu nya. Nai pia iya. Kasih amat meh dek nya deh. Dini rumah kita? Pia deh ko Bujang Ilang Lengain. Nya enda jauh ari tu rumah kami. Ooh enti pia aku nganyung deh pulai kia. Pia ga ko Bujang ila lengain ulup batu licin ka nganyung indu nya pulai. Tang mai indu nya madah ngai ngai aku danyung deh kia. Enggai ku pulai. Awak ku tinduk tanah ditu malam tu. Pulai lagi danu indai nganti ati iya ke nyudah manah ila. Baru aku tu ka pulai ke rumah. Pia deh ko indu nya tadi. Kenu ko cherita ooh jai amat mih indai deh nganu deh baka nya deh. Sapa nama deh? Sapa nama apai deh? Nama indai deh? Pia deh ko Bujang ila lengain ulup batu licin nanya indu ke nyabak enta deh. Nama aku manis wai. Pia deh ku iya. Ooh manah amat nama deh nya manis. Pia deh ko Bujang ila lengain. Eh sapa apai dek sapa indai dek deh. Pia deh ko Bujang ila lengain ka nanya iya. Kami sigi enda enda dasuh orang nyebut nama apai indai kami sigi bebasa ke sida iya. Pia deh ko iya ga. Ooh amat meh nya enti baka nya. Kasih amat meh dek nya. Deburu apai indai dek. Nama utai ke dikelaya utai kebuah indai apai indai dek tang anu dek. Pia deh ko. Bujang ila lengain. Enda nemu. Sigi enggai meda aku sigi nganu aku. Selalu baka nya iya. Pia ga ko pandai endar manis nya nyaut bujang ila lengain. Apo enti denggai pulai ke rumah. Enda meh ku nemu enggau de nya. Pia ku Bujai lalu ngain. Nyadi tinduk da kampung ditu kediri aja enda manah endar. Ndai ukai ukai kampung tu nya rumah kami enda jauh ari nya. Rumah kami meh nya dia. Aku tu rari ke tengah laman kitu aja tu. Pia deh ku iya. Ukai kampung alit endar ati Bujang ila lengain ninga indu nya madah ke nya ukai kampung nya. Oh. Enti baka nya. Dini dek ka diau deka tinduk malam tu deh. Enda aku nemu dini aku tinduk. Dini ke nyamai ne aku diau meh. Pia deh ko. Manis nya nyaut nya. Oh. Enti pia nya deh tinduk semak api nya ngai ke empa nyamuk. Pia deh ko. Bujang ila lengain. Kami tu nadai penti ke nyamuk tu teleba nadai nyamuk ke ke ka makai kami uhh ditu meh aku tu nadai ngawa pia deh ku indu nya kah nyu enggau sabak sabak nyu ka neritik insek nyu kasih bujang ila lengain nya meda indu nya ke nyabak tadi nya diburu apai indai kenu ku iya ooh. Jai amat meh apai enggau indai deh nya. Nama deh nadai menyadi bukai. Pia deh ko Bujang ila ngain ambih te tanya. Bisi meh menyadi aku enam iko. Tang sida enda ibuh enda enda sida ngambi meda aku danu indai danu apai nadai sida iya ngambi aku delak sida iya aja. Pia ga ko amat pama manis tu. Oh. Pia ditu meh tua. Nadai ku enggau meh. Anang dek nangi ke aku, anang takut ke aku. Pia dek ko Bujang Ilal ngain. Enda aku tu ngachau nundi dek. Kita ga benung tusah ati apai indai nganu dek baka nya. Nyadi nganti sida ke nyudah nyamai dek pulai kin ga aku enda lama diau ba tu laban tu da pansa aku aja sigi ka mulai kediri. Pia deh ko Bujang ila lengain. Au ditu meh ku enggau dek ditu. Pia ga ku indu nya. Nyadi seduai ati indu kenu ko cherita Bujang ila lengain tu sepiak api meh ke sepiak indu nya dasuh iya meh ke sepiak api ga. Enda enda berimbai seduai api nya tengah tengah seduai iya. Laban Bujang ila lengain tu sigi ati manah deh nadai ka ngachau indu nya. Kenu ko cherita, nyadi nyu lama agi malam indu nya nginsit senginsit semak sesemak ngagai Bujang Ilang Lengain kia. Nyadi Bujang Ilang Lengain meda nyu udah semak amat uhh kira nyu dini hari nyu udah baka ka ngimbai dia. Eh nama dek tak nyu bebelat kitu tinduk endo endo manis pia dek ko. Bujang ila langain nanya iya. Nyadi kenu ko cherita manis nya enda nyaut iya. Angka enda ninga. Angka nya tinduk ngelingkang kini tak bebelat bebelat semak ngagai iya kia. Nyadi nya kepuas puas deka ngau kia enda ga siko nya ninga meda nya ke bebelat semak kia. Kati enti tak bebelat ngagai api ke enda angus. Pia deh ko bujang ira lengain. Nya nyu melat melat ke rempu kitu. Nyadi kenu ko cherita maya nya bujang ila lengain nadai meh peduli agi kapa enda ti engka nyekap bebelat kitu meh nya. Pia deh ko bujang ila lengain awak keh angka nya takut kediri din. Pia deh ko runding bujang ila lengain lalu delak ke aja. Nyadi manis nya tadi kenu ko lalu bebelat. Ngerimbai iya dia. Hari ne sigi udah dini hari maya nya. Jam kitai pan nyau dini hari ga diatu. Nyadi peninga au cherita Bujang Ila Lengain Ulup Batu Lichin ba tusun ke enam deleka ka aku ditu. Nyadi tusun ke tujuh dinga kitai baru pegila. Au minta kita munyi ku aku meh iya ke bedau subscribe au minta kita subscribe ngagai channel aku ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai ke aku ngagai kita sekali tu. Nyadi nya aja ari aku arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.